Ayan mga idol, gagawa natin ng ano yan, trusses. Itong area. Yan. Ang design nila, dos agwas lang. Yan, lalagyan pa natin ng trusses yan. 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 Materialis natin dyan, channel bar, saka si parling. Ito naman yung railing natin. Yan. Tingnan natin nga kung ano, kung nasa level yung gawa ni Kuya Mags. Wow. Yan. Lipat natin. Yan. Nasa level naman yung gawa ni Kuya Mags. Yan yung gawa. Dito hindi na pinalagyan kasi hollow block yung ilalagay. Yung papunta doon. Yan. Okay. Yan yung trusses natin. Akyat tayo. Pababa tayo. Tingnan natin yung design ni Kuya Mags. Yan. Yan. Ito yung third floor. Yan. Third floor. Yan. Third floor. Yan yung third floor nya. Tingnan natin kung nakalibel. Yan. Yung poste. Poste nya. Yan. Kalibel siya. Yan. Ayan pa. Yan. Third floor. Pang third floor yan. Yan. Yun. Ito kuninwek natin dito para may tibay hanggang doong dulo. Yan. Yan. Ditong area lagyan natin ng pinto para lagayan nila ng mga tool, mga gamit. Yan. Sa level. Sa level ba? Yan. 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 Yan yung railing natin na gawa. Yan. Materialis natin 2x2 saka 1x1 yung vertical. Yan. 1x1. Ito naman pababa na tayo. Yan. Wala pa tayong elbow, pahuli na lang natin yan. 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 Puro tacking pa lang yan.